Тутлӑ апат-ҫимӗҫ, парнесем, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм. Ҫӗнӗ Шупашкарта Атӑл ҫыранӗ хӗрринче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Ачасене те, аслисене те кӑсӑклӑ пулчӗ кунта. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Cherry Cool Summer фестивале Максим Аркадьев ӑнсӑртран лекнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара ӗҫпе килсен ҫак уяв пирки илтнӗ вӑл. Тӳрех хутшӑнма шут тытнӑ. Тимӗр утсемпе Максим ачаранпах кӑсӑкланать. Аслашшӗпе асламӑшӗ тракторпа ӗҫленӗ. Вӗсемех тимӗр ута юратма вӗрентнӗ ӑна. Руль умне пӗрремӗш хут иккӗмӗш класра ларнӑ Максим. Унтанпа ӑсталӑхне туптаса кӑна пынӑ вӑл. Питӗ лайӑх гидравлика, лайӑх кресло умӗнче ларма, шумоизоляция питӗ лайӑх. Ют ҫӗршывра кӑларнӑ тимӗр ута Максим пӗрремӗш хут ларса курчӗ. Яш сӑмахӗпе уйрӑмлӑхӗ алӑка уҫсанах палӑрать иккен. Халӗ вӑл Раҫҫейре кӑларнӑ машинпа ҫӳрет. Укҫа пухса уявра ҫӳресе курнӑ тимӗр ута илме тӗллев лартрӗ каччӑ. Ҫапах та мул пуҫтарма вӑхӑт чылай кирлӗ. Тимӗр утпа вара паянах ярӑнас килет. Пирӗн организацинче тӗрлӗ льготӑсем пур. Сӑмахран, машинне кредитпа илес пулсан пӗрремӗш пайне тӳлемелле мар. Ку кӑна та мар. Халӗ тимӗр ута 700 пин тенкӗ йӳнӗрех туянма пулать. Ҫӑмӑллӑх ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Машин туянма килсен Cherry вӑрттӑн сӑмах каламалла. Ку та тимӗр ута 50 пин тенкӗ чакарма пулӑшать. Чӑваш Енре АТК Моторс пӗрлешӳ кӑна Cherry тимӗр утсене сутать. Республикӑра вӗсем иккӗмӗш ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Малтантарах вӗсем уйӑхне 20-25 машин сутнӑ пулсан, халӗ 50-60 тимӗр ут сутаҫҫӗ. Пирӗн мотор енчен питӗ нумай гаранти. Хальлӗхе это ку 5 ҫул пулать, 7 ҫул пулать, в зависимости от модели. Tiggo 7 Pro, 5 ҫул гарантий, 150 тысяч километров, либо 7, 8 Pro, гарантия 7 ҫул, 200 километров. Савӑнӑҫлӑ юрӑ-кӗвӗ, ташӑ, парнесем. Атӑл хӗрринче иртнӗ уявра пурте хаваслӑ. Кунта ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ.